Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yo amin papagayam, hintay ibasa ti Proverbio 12, versikulo 14. Maibatay ti gungguna tayo iti sao ken aramid tayo, awaten tayo ti maikari kada tayo. Papagayam, hintay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok ditoy drama tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Manipod ita, ingatok ti sweldo yo amin nga empleyado. Iti kasta, adapay asaya atin yo ti trabaho yo. Nagsayatan, madam. Agyaman kami ano kasta. Nang runa itatang, imina amin na nagagatangan. Marigatan kami amang i-budget iti sweldo mi. Agpaisotin ako na ni Aladin, madam. Imbaglangan, ta napanunot yung nga ingato ti sweldo mi. Kidawak nga rod kada kayo, asay-saya atin yo ti agtrabaho. Iti kasta, dumakdakkel pa iti sales tayo. Saan kaya madanagan, madam? Gaputay ti panangingato iti sweldo mi. Ad-damanan nga agagat kami. Nasaya at no kasta. Kat no manayunan lakit di ti sales tayo. Nayunak manen ti sweldo yo, intun umay atawan. Deal, madam. Sayatan mi ti agtrabaho. Tapno sigurado ang umatumanan ti sweldo mi. Unyag pa iso, madam. Lalaingan mi ti mang-entertain kadag iti customer asumrek. Tapno gumatang da kadag iti produkto tayo. Ket sapay la kuma, tagtitinulong tayo. Aggagat tayo amin. Gaputa agpapada tayo ang mairanod, no dakkel ti sales tayo. Namnamaak ket di ti panagtitinulong yo. Gaputag papada kayo ang mairanod, no dumakkel ti sales yo. Nalangarudan, agsubli kayon kadag iti pwesto yo. Talagang awan makunak ka ni Madam Barbara. Amon akitan ti pagsayaatan tayo nga empleyado na. Saan lang ti dakkel a sales na ti pampanunutan na. Wen nga rod, iso akas pang subad tayo iti kinasayaat na. Nasken nga agagat tayo, nga uray awan mang bambantay kada tayo. Amom ka di. Madmadlaw ko kan ni Emma. Ano awan ni Madam Barbara? Agtugaw mutan. E dinto ta saan narumbang agtugaw tayo. Mapalin mat ti aginan nga agtugaw na awan customer. Ngam ni Emma, uray adda customer, saan nga ag-entertain? Day tamat nga rod ti saan ko akayat kan kuana. No adda ni Madam Barbara, iso ti makaununa ang mang-entertain kadag iti customer. Ngam no awan ni Madam, saan mo nagunay? Nagalas ti ugali na. Diyak kayat ti kasya nga style na. Kayat ko kumaadilawan. Ngam amangan no iso ti pangguraan na kanya. No mapuno anak, siyak ti mang dilaw ken ko na. Anya nga ti pagtutungtungan dagiti dwa. Asino? Daarian ken Aladin Apay aya nga interesado ka amangam mo. Awan? Kas lang amin saan da maumumang agtungtungtong. Kat anya nga rod ngay, isuda nga rod ti agabay. Natural nga agtungtong da. Saan mo tabawal ti agtungtong? Umapalak nga rod. Apay ngamin nga umapal ka, kat adaak mo't akatungtong mo. Ni Aladin ti kayat ko akatungtong. Crush mo siguro ni Aladin niya. Kasta nga agpaiso. No apay mat ngamin asaan nga iso ti kaabay ko. Saan ka din agar-aram kan ka ni Julius? Saan ko akayat ni Julius? Ni Aladin ti kayat ko. Ay, kaasimot ni Julius. Sapay, patay na patay kan ka. Mabalin ka di adwa talang agkuyog nga mapan nag-lunch. Ha? Apay mat, Adala kayat ko nga ibaga. mas daaw lakit di dagiti kakadwa tayo no saan ta makikuyog kadakwada. Ibagam nga adda kasin narak mo. Kastamat ti ibagak. Ibagam nga minan itaa, apay amasapol pay lang nga inton lunch. Saan ka nga ganat? Saan adito'y ti kayat ko apang ibagaan? Itatanalpastan anangan, ibagamon ati ko nam nga ibagam. Kasalang amin, Jack amo nga irugi. Anya?
Manglokloko ka kadi? Saan? Saan ka luklukuin? Kung amin, nabayagan nga agayatakin ka. Anya? Kaungat nak ka di, gapoy tinaybakak. Saan mat? Ang naklaatak-laang. Diyak namnamaan na maipapan iti day taabanag ti bagam. Kunak na maipapan iti trabaho. Adda ka di namnamakin ka, Arian. Aladin, ikanak ko maitigundaway ko amang panunot iti dayta nga ibagbagam. Sa anak mo't nga ganat, tinapatag, naamuamon ti marikrik nak parakin ka. Agyamanak, tapinat gam tikid daw ko. Ang makasarita ka ita, Emma. Uray kinunam, aday tuyin ti maudi ang makikuyog ka kanya. Ibagamatan, no anya ti kunam ama udi akayat mo nga ibaga kanyak. Emma, talaga ka di ngawan namnamakan ka? Saan ka kadya makaaw-awan? Saan mo nga ipilit tabagim kanyak? Tapulos nga awan sumgar adut-dut ko kan ka. Anya ka diti saan mo akayat kanya? Ibagam ko ma, tanakasagaan ak amang baliw. Apay, mabaliwam tarupam? Ha? Nagsakit mo't tanti pa nagsasao. No saan mo akayat yan? Adda masakitan. Isardeng mo ti mangar-aram kanya. Tapulos asaan ka akayat? Hoy, Emma, kit-kitama nagado ti customer nga pilpili iti gatangan da. Ngam nakatugaw ka mo't taditan. No talaga gumatang da kita. Gumatang da. Ang mga no inton madamdama, nairwar kung tumanan amin akid-kid dawon da nga size. Ngam saan damot lagayam agumatang. Di nakarkaron asaan da gumatang, no saan mo apagan ano ida? Mabiit man laang. Sika ka di ti boss, ha? Saan? Ngam saan mo kadi akayat ang umato ti sales tayo? Tapno manayunan manan ti sweldo tayo. Saan ka madanagan? Ta sigurado mo't lang ang umato ti sales tayo. Unay kamutan. Naawan ni Madam Barbara, nakasadsadot ka. Ngam no adda ditoy, kaslasig ka ti kagagutan. Hoy, Weng. No umapal ka, aramidam mat atyar aramidag. Agpakalain ka man. Anya? Anya ti ko nam nga ibagam, Weng. Inuray ko lang ang nagawid dagiti amin akakadwa tayo. Tada ibagakan ka. Anya dita. May papan ka ni Emma. Ti ka di may papan iti kinasadot na. No kastang awan ni madam. Kasta nga agpaiso. Sika ti ada iti counter. Sika kumatimang dilaw iti kasday nga aramid na. Saan ka ngagdanag, Weng? Mangar aramid akon iti pamuspusan. Tapno maamuan ni madam ti amin. Kan saan lang ani Emma. At dadag iti kakadwa tayo. Akastamot lang ti aramid da. Agyamanak, no saan mo akong sintiran ti aramid ni Emma? Amok ngamin nga agayat kakenkwana. Inayat ko ni Emma. Nga oray na bayagan ang napaliw ko tikas diyan nga ugali na. Pagbalbaliwak na sungbatan nak, kinunkunak iti panunot ko. Talaga nga awan namnamaagkan kwa na. Dildilawak nga ron ti kasday nga aramid na. Nga makaungat mat. No umay dito ni Madam Barbara, ipakita kan kwa na dagiti video an alak. Kadagiti sadot, akakadwa tayo. Hi, Aladin. Apay ngay may ka dito eh. Saan mo ta dito tayo tinaituding nga pagpwesto ma? Awan lang. Kayat ka lang nga makasarsarita. Kas makitak ngamin ket busy ni Arian ang mga assist kadagiti gumatgatang iti bambantayan na alako. Ang mga no kasapulam ti kasarsarita. Saan ko kasapulang ti kasaritak? Mapan kakit di mat agassist ka dagiti agpilpili ti gatangan na iti ayan mo abanda. Saan na nakasapulan? No talaga gumatang ti purpose da, di gumatang da. Saan na nasaya at dahi ta panagrasrason mo, Emma? Masusweldoan tayo iti gusto. Isong agtrabaho ka kumamot na nasayaan. Makapasakit mo ti panagsasaong.
No saan mo kaya ti makangag iti nasakit asaw? Agsublikan iti ayan mo, kat aramidem ti trabaho. Makapasuro na talaga. Anya ti aday ti dayjay nga Arian. Apay niya iso di kay kayat ni ala di nakadkadwa. Kabayatan ti panaglabas ti aldaw. Makitak nga umasidag tirik na day ti tunggal maysa. Sanda pa yan na makikuyog kada kami ama panag-lunch. Duadalata na kanayon nga kuy-kuyog. No umasidagak mat ka ni Aladin. Madlaw ko adi na kayat nga sigag. Ay, anya ti rumbang nga ramidag. Agyaman na kariyan. Kamaudyanan na. Sinungbatan nakmatlangan. When, tanarigatan. Amangan numaagaw na ka ni Emma. Anya? Ni, apayan ako nam tikasta. Ti kunam, saan ko amadmadlaw ti kanayon aya asidag nakin ka? Uray anya ter aramidon da di babae nga agpapansin. Saan kunto ngay kaskaso? Imbes ati trabaho na ti asikaswan na. Saan mat? Tatimat agpapansin ti aramidon na. Awan mo't maitultulong na iti panagdakkel nga rod ko mati sales tayo. Saan ton ngumato ti sweldo tayo? Karaman mat nga rod ang ngumato ti sweldo na. Kat nagsadot mat. Awan nga ti makaiturad nga agipulong ka ni Madam Barbara. Naita nga rod. Kan saan lang ani Emma ti madmadlaw ko asadot. Ada pa lagi ti naduma dita asadot. Agyaman nagtadda kayon, madam. Ay na, pasensya ka no pinaguray ka. Nakaawid gayam amin na ng empleyado. Balaksid ka na kayo iti gwardya. Saan na kamin samot na masangwa bantayan, madam? Pasensya kayon, takanayon nga min abisiak. Ado dagiti rumbo nga si kaswag. Oh, kumusta ti sales? Awan parikot iti sales tayo, madam. Adulat tamot tinagagat nga agtrabaho. Isu adak kalat ti sales. Ang adamot lat dagiti sadot. Anya, saan ka di akinasarita kayo mat aminan? Isu nga rod nga ingatok ti sweldo yo amin. Tapno saya atin yo ti trabaho yo. Adda dagiti natangkan ti ulo na, asaan nga agtungtungpal, madam. Sino? Mabit lang, madam, Ipakitak ti video. Agtugtugaw dagiti trabahador yo. Nga oray adda ti customer, madam. Nabuyayo ka din amin ti video, madam. Wan, apay asaan mo ida apagungtan? Adda ka di intadyo a permeso kanyak tap noong takida, madam. Agpapada kami matlang empleyado. Kan maysa, busy ak kanayon dito counter. Sa anak amabalin na rumwar. Anya nga tatinasken nga aramidag kadagita asadot. Panagkunak, madam. Tangay saan yu amabantayan anasaya at te department store yo. Mangi-promote kayo iti empleyado. Kat pagbalinan yu a manager. Kat isun ti makamu kadagiti sadot. Sino nga'y kadagiti empleyado ti i-promote ko? Adda suggest ko, madam. Nagagat. Kat oray awan kayong agbambantay, aramiden na lata ti trabaho na, madam. Sino nga rod? In video, tapno adda ebidensya, madam. Atoy, buyaan nyo. Nan, kitaag man. Ne, kasla saan ang mabanbanog nga agpayso ang mga asikaso kadagiti customer? Ni Arian daytoy, saan ka di? Wan, madam. Kat panagkunak, iso ti rumbang apagbalinan nyo, a manager. Nagpasa ni Madam anang meeting. Agsublitan iti pwesto ta. Mabit lang. Mapanak pa iti siya. Saan ka manan ngagbayag ijay Amangan no mapunuan ni Madam Barbara kan ka kat ikatan na kan. Apay akastoy matanti mapaspasamak kanya. Imbagpay ni Arian. Naitalo ang kas manager. Idinto asyak.
May sa kadagitisan amay nga to iti sweldo na ito no umayatawan. Teka sakitan ana amuak. Agayan ayat gaya mandala din ka ni Arian. Apay ang nagswerte na dyan nga Arian. Idinto asyak katag mamalasak. Umapalak unay kan kuana. Awatam ti na ituding aparakan ka. Ta isumat ngamin ti kay batugan ti aramid mo. Nagunggunaan ni Arian, gaputa nagagat. Kan iso ti inayat ni Aladin, gaputa nakita ni Aladin ti kinagagat kan kinasingpet na. Isong awan ti rumbang nga apalam. Ti aramidam ket di, aggagat ka. Ipakitam ka ni Arian ti panagbaliw mo. Barang maingato matlaang ti sweldom intun umay atawan. Sige, agbalbaliw ako. Gapo siguro iti ugali. Iso asaan nakapagan ano ni Aladin. Mabali na kasta. Tinasayaat nga ugali, ti kang runaan akit kitaan ti lalaki iti maysa a babae. Sige, mangrugita. Agbalbaliw ako. Ay, agyaman na. Nasayaat mo, tanakaamiris kan, Emma. Magunggunaan tayo, babaan, iti nasayaat nga aramid tayo. Iti sabali abangir, ti panagbalbaliw, mangitunda, iti nasayaat a panagbiag. Papagayam, ditan ti naggibusan ti may sapay a pakasaritaan, ana itampok ditoy drama tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panangtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.